ILP nathaki na bi bishi bhag manu thaka dikhi pai ase. Etu nohoise koina day by day bahar para manu aha toh increase hoina jai ase. Nohoise koile bi etu opor te control kuribo napare aro ILP nathaki na thaka manu khan te bi moikhan track kuribo napare. Nohoile etia rent dia hoise koile bi bhal para ami khan documents khan check nokuri na eni rent di de. Tate para council bi ase, council khan bi takhan la ekta responsibility lobole janibo lage. Kina lobole janibo lage koise koile, etia business kuribole aha, nohoile kam kuribole aha, to council khan takhan document verified kura time te etu tai la inner line permit to ase na nai, etu to properly check kuribo lage. Etia entrepreneurship koile bi highest to bahar manu he ase, 70% ya. Aro etu nohoi na ami khan la employment sector te saile chaise koile 37% etu bahar manu la employment ase. Etu para ami khan la revenue te bi bishi effect hoi, etu bi janibo lage. To hello aro welcome sob manu etu video te. Aji New Market te ahina ase. Etu New Market te public lote huta huti kuribo ami Naga manu lote. Etia ami khan Nagaland te saise koile ekta bishi dangor issue ekta ase. ILP. ILP toh inner line permit ase, ami khan sob jani ase. Inner line permit nathaki na bishi bhag manu bahar para ahina thaka bi ami khan dikhi pai ase. Aro etu nohoi na day by day bahar para aha manu toh increase hoina jai ase. Nohoise koile Nagaland te etia bahar para aha manu te control kuribo napara ekta dikhi pai ase. Aro ILP nathaki na thaka manu khan bi dikhi pai ase. To ami khan aji etu la opor te huta huti kuri sabo. Excuse me, ma'am, question ekta hudibo paro? Etu toh danger ase toh. Manu bishi toh hudibole try kuri ase, but camera dikhi na polai ja khan ase, nohoise koile kun bi khota kuribo ready nai. But still moikhan huta huti kuribo try kuribo. Excuse me, sir. Chutu question ekta hudibo paro? Ami Naga manu kun bi front te ahibole mon nai. Nohoise koile toh YouTube te, Facebook te dangor dangor comment toh kuribole jane. Excuse me, ma'am. Excuse me, ma'am. Chutu question ekta hudibo paro? Sorry. Okay. Please. Aji toh ekjon manu bi ahibole mon nai camera te, but still, will try. Etu toh Naga manu te hudibola question ase, but ami khan Naga manu camera te ahibole mon nai, khota bi kuribole mon nai. Enai thakise koile ami khan la voice kena raise kuribo. Facebook aro YouTube te comment kuri thakile toh hobole nohoi. Ami khan la issue hoise, ami khan age te ahina khota kuribo lage. Excuse me, bro. Chutu question ekta hudibo paro? Excuse me, ma'am. Chutu question ekta hudibo paro? Sir, apni chutu ekta question hudibo paro? Ami khan Nagaland la issue opor te na. Chalo, thik ase. Bishi manu te approach kuri ase, nohoile bi kun bi camera te ahibole mon nai. Ami khan Naga manu khan toh khali ki kobo? Keypad warrior etu koa khan hi ase. Etu bishi sorom kotha ase. Ami khan nijor la issue kobole age te ahibo lage, sorom kuribo kam nai. Excuse me, bro. Chutu question ekta hudibo paro? Excuse me, sir. Chutu question ekta hudibo paro? Ki kobo, Naga manu khan toh iman bishi manu aha jawa kuri ase. Apni khan bi dikhi pai ase. Naga manu bi bishi aha jawa kuri ase. Hoise koile bi kun bi khota kuribo ready nai. Etu bishi remark ekta ase. Age phale sob te uthi na jaise, kun bi khota nokuribo, eta bithor phale uthi na jabo. Chal, let's try. Excuse me, sir. Chutu question ekta hudibo paro? Okay, okay. Excuse me, sir. Question ekta hudibo paro? Etu ase Naga manu la reality. Ekjon nohoi, duijon nohoi, bishi manu khota kuribole mon nai, khota kuribole Age te ahibole mon nai. Hello, excuse me, sir. Sir, chutu question ekta hudibo paro? Duijun duita te bi. Sir, apni toh hudibo paro? Iman time, first of all, ki Naga manu ase na? Actually, etu ami khan Naga manu la issue ase na, etu para koa la ase. Moi la question tu etu ase na, ami khan etia Nagaland te ILP ase, ILP toh jani toh na, inner line permit. Inner line permit thaka pasat te bi, bishi bhag toh inner line permit nathaki na thaka khan bi ase. Aro day by day bahar para aha manu toh increase hoina jai ase. Nohoile moi khan etu opor te control kuribo napare. Aro kuntu inner line permit nathaki na thaki ase na, etu khan toh track kuribo napare. To etu toh kun la responsible hobo? Etu la toh nijor Naga manu la galti hobo. Toh bhal para nasai. Ene nijor la responsible ase. Ki hoile etu toh khali government ekla nohoi kena Naga manu nijor bi sabo lage. Moi toh etu nijor mohan la galti etu kobo moi. Acha, thik ase. Apni koise ami nijor la galti ase na. To ground level ba etu khan ni kina kam kuribo lage? Etu toh kobole mon nai hoile bi mohan bi etu toh ekbar nijor sai kena kina ase etu ground level te hoile bi sabo lagibo naki para tak toh. Kile mane ajikali apni koa nishina bishi bhag ILP nathaki kena bi ghusi ase. Etu tahan bi tate tu gate te checking kuri ase hobo pare. Hoile etu tu tahan kot para ahi ase na etu mohan bi ekbar tu bichar kurina sabo lage. Etu ase jawab tu. Acha, thik ase. Etia apni tu moi already koise, etia ami khan, apni koise gate te checking hoi na. To checking kuribole authority to khali etu police force khan te ase. Nohoise koile to public to checking kuribo napare. Nohoile bi etu ground level to goise koile public te bi power ase. Hoi na nohoi? Etia ami khan bahar para manu ahi na thake. Ami khan Nagaland te ki ase? Rent bisari na ahise koile, eni tai la background check nokore, eni di de. Tai ke Aadhaar card, PAN card ase, etu tak bi check nokore. Inner line permit check kura toh chari. Eni rent owner khan toh eni rent di de. Hoi, kunuba check kuri thakibo, bishi bhag manu check nokore. Etu la reason bi ekta ase, ami khan te like inner line permit nathaki na bishi bhag manu thaki ja na. Aro etia ami khan bahar manu aha, bahar manu ate aha control kuri napare aro ki ase, access olop free kuri dise moi khan na. Hoi, checking toh kuri ase. But nohoile bi etia koa nishina, apni koa nishina, police force ekla para bi napari jai na. Nohoise koile public bi olop unity kurina kam kurise koile toh ami khan etu opor te olop control kuribo pare na. Etia toh ami khan eni ena normal life te sai na jaise koile thik nishina ase. Nohoile piche te etu ketia bishi hoi jabo na, etu olop problem hoi jabo. Etia Dimapur te already etu problem toh face kuri ase. Hoi na nohoi? Etu hosa ase. Anyway, thank you. Apni logot kotha hoina bishi khushi paise. Thank you. Okay. Excuse me, question ekta hudibo. Ekjon manu logote kotha koise. Etia aro olop manu logote kotha kobo try kore, approach kuribole try kore. Excuse me, sir, chutu kotha ekta kobo paribo? Etia sam hoi jai, dukan bi bon hobole time hoi ase. Manu olop age te ahina kotha korile bishi bhal hobole thaka. Chutu la, nai to. Constituency nai ba manu. Excuse me, sir. Excuse me, sir. Olop serious, serious jabole, jai dibole mon nai. Off kuri dibole. Ki ena kura para manu bishi bhoi jai. Anyway, etu video tu etu te khatam kuri dibo. Eta weather bi bhal nohoa hoise. Hawa pani aho nia ase. Etu para bishi manu te approach kuribo try kurise, nohoile para nai. Bishi bhag manu toh camera te ahibole confidence nai. Nohoise koile bi, aji main moi la maksad toh etu thakise, ILP opor te hota hoti kuribo. ILP toh etia Nagaland te ki hoise, ILP permit thakina bi, etu nathakina bi bishi bhag manu thakia dikhi pai ase. Etu nohoise koina day by day bahar para manu aha toh increase hoine jai ase. Nohoise koile bi etu opor te control kuribo napare, aro ILP nathakina thaka manu khan te bi moikhan track kuribo napare. Nohoise koile bi moi la question toh etu thakise, etu toh kun la responsible ase? Simple etu question ase. Etu responsible toh khali ami khan la police force nohoise koile, magistrate nohoise koile, ami khan la administrative department etu khan hi nohoi, ami khan ground level pa etu la responsibility toh lobo lage. Etu ground level pa kina responsibility lobo lage koise koile, ami khan eta rent dia hoise koile bi, bhal para ami khan documents khan check nokuri na eni rent di de. Tate para bi ami khan ILP nathakina thaka manu bi thaki jai. Etu hi nohoi na, etia Nagaland te gusi ahibole rasta bishi ase. Tate para manu toh thamadam gusi ahi ase. Nohoise koile ami khan ground level te strict nathaka para ami khan etia Nagaland te ILP nathakina bishi bhag manu thaki ase, aro bahar para manu bishi bhag toh bishi bishi hoine jai ase. Toh etia ami khan council bi ase, council khan bi takhan la ekta responsibility lobole janibo lage. Kina lobole janibo lage koise koile, etia business kuribole aha, nohoile kam kuribole aha, toh council khan takhan document verified kura time te etu tai la inner line permit toh ase na nai, etu toh properly check kuribo lage. Aro rent owner khan bi same etu properly check kuribo lage. Aro employment khan, etia Nagaland te bahar para bishi bhag employment khan hi ahi na ase. Toh tate kun para employer kuri ase, etu khan tahan la documents opor te bhal para check kuribo lage. Nohoise koile takhan bahar para ahi ase, employment kuri ase without ILP. Etia Nagaland te bhal para etu ground level para check kurina saise koile, bishi bhag manu toh ILP nathakina thakibo. Toh etu ground level para bhal para Nagaland bhal para check kurise koile toh, etu toh age te jai na problem nohobo. Etu karne ami khan bhal para etu opor te loi na kam kuribole ami la council aro administrative department khan bi aro ground level para bi hoile bi, colony council para bi hoile bi, ekdam responsible loi na etu la opor te kam kurise koile toh bhal hobo, etu bhabna kuri ase. Nohoise koile bahar para kun ahi ase, ahi ase, aro etia ami khan dikhi pai ase, bishi bhag crime khan hoise, nohoile bishi bhag mara mari hoise, ki ki hoise koile bishi bhag bahar la manu he thake. Etu he nohoi, etia entrepreneurship koile bi highest toh bahar manu he ase, 70% ya. Aro etu he nohoi na, ami khan la employment sector te sai na saise koile 37% etu bahar manu la employment ase. Etu para ami khan la revenue te bi bishi effect hoi, etu bi janibo lage. To etu para ami khan ground level para etu opor te loi na kam kurise koile bhal hobo. Etu la hisab para etu video toh bona la ase. Aro public la opinion bi ki ase janibole karne etu main toh public te hudibole karne aha la ase. Nohoile bishi bhag public camera te face kuribo napare. Nohoise koile etia din biya hoi ase. Etu para etu video toh etu te khatam kuribo. Anyway, kun kun moi la video toh sai ase aro kun kun moi la channel te etia tak support kurina ase, apni khan enai morom support kuri thaki. Thank you so much video sai dia karne.